Pnawn da. Croeso cynnes I chi, croeso arbennig os chi'n ymweld i ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni heno. A croeso arbennig eto I Rhodri Glyn o'r Eglwys y Mangor. Ni'n gwerthfawrogi diwrnodogaeth di heddi gyda ni Rhodri cyn eto yn gweddio am bendith Duw arna ti. Mae'n hyfryd wedi gweld y teulu hefyd gyda ni heddi. Felly croeso cynnes I chi gyd yr oedfa heno. Goffa chi bod Emyr yn Llambed, ni'n cofio amdano fe. Ac yna, dim ond I ddiolch i'r rhai buodd yn cynnar yr oedfa i'r henoed yn y cartre yn Heol Don prynawn yma, diolch yn fawr I chi. Ac hefyd i'r rhai buodd yn rhedeg y cyfarfod I ddysgwyr bore ddo yn yr hyb yn Rhybeina. Ni'n cofio am hynny ac yn diolch yn fawr I chi am y gwaith yna. Does dim cyfarfodydd wythnos fel arfer wythnos hon gan bod i'n wyliau ysgol a mae wyliau capel wrth gwrs yn cychwyn fori, edrych mlaen I hynny, rhai sy'n gallu dod. Ac yna cofiwch bod yna wasanaeth ychwanegol dydd Gwener, gan bod i'n ddydd Gwener y Groglith yma am 10 o'r gloch. Ac I gyd fynd â hynny, ag ar gyfer Sul nesaf, mae dyn ni y taflenni yma, ni'n sôn am bore yma, ddim yn o pas capus cyfle rhoi rhain I gymdogion, y ffrindiau, y cydweithwyr. Ac yna, ar y cefen, mae yna fanylion am yr holl weithgareddau sydd o fewn yr eglwys. Yna bentwr fan hyn yn y blaen, cymrwch rai a dosbarthwch nhw. A'r bwriad yw rhywbryd yn ystod yr wythnos ceisio dosbarthu nhw yn lleol fan hyn. Castell y mis y myned waith Union, ac yna Sul nesaf, os dyw ei mynd bydd Emyr yn arwen ni yn yr oedfa. Bore yma, oedd Rhodri yn atgoffa ni o'r arglwydd Iesu Grist yn mynd mewn I Jerusalem a'r ebolasun a y disgyblion yn gweiddi yn ei llawenydd. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef tangnefedd a gogoniant yn y goruchaf. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw yr arglwydd. Ac ato fe, I ni'n troi nawr wrth I ni addoli ac wrth I ni weddio gyda'n gilydd. Newch ni weddio. Arglwydd Dduw, ni'n diolch I ti mai bendigedig yw yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch I ti bod ei bersonau yn heiddi pob addoliad, un yn llawn gras, llawn tosturi, llawn cariad, yn un sydd yn amyneddgar, yn un sydd yn eiriol dros I bobl, yn un yn wir sy'n fodlon rhoi ei fywyd I lawr dros ei bobl un sydd, falle bod 99 o ddefaid yn saff, yn mynd ar ôl yr un sydd mewn angen ac yn ei gario fe nôl i'r praidd. Arglwydd, dyna'n sefyllfa ni heno ac yn gweddio I ti amlygu'r arglwydd Iesu Grist yn ein plith ni. Ni'n diolch I ti nid yn unig am ei berson, am ei waith yn gosod ei wyneb tuag at Jerusalem. Yn gwybod beth oedd o'i flaen yn gwynebu dirmig a gwawd ac yn fwy na hynny I dad ei hun yn cefnu arno fe. A bod y trw hynny bod e'n achub I bobl arglwydd Dduw, rhoi ni olwg newydd ffres ohono fe. Byddai'r ysbryd glân fod ar waith yn Rhodri ac yn ni a byddai'r oedfa gyfan yma clod a bendith I dy enw mawr di dy hun. A ni'n gofyn hyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Pnawn da bawb, ac croeso cynnes I chi I roedfa. Diolch yn fawr iawn am y croeso, am y lletygarwch. Mae wedi bod yn ddiwrnod braf iawn I gael mwynhau yma hefo chi yng Nghaerdydd. O'n I yn crybwyll chydig bach am y dyfyniad o Eseia 53 bore yma. A plis i'n heddwch ni ar yr arglwydd Iesu. Da ni wedi gychwyn heno yn gwrando ar ddiwedd Eseia 53.
y darlun cofiadwy hwnnw ydym ni'n gael o was yr arglwydd. Dwi am ddarllen o Eseia 53 adnod 10 hyd at ddiwedd y benod. Gwydwch ar y geiriau yma. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddef. Pan rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei law ef. Wedi helbulon ei fywyd, fe wel oleuni, a chael ei godloni yn ei wybodaeth. Bydd fy ngwas yn cyfiawnhau llawer, ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny, rhof iddo ran gyda'r mawrion, ac fe ranna'r ysbail gyda'r cedyrn, oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd, ac eiriol dros y troseddwyr. Ac wrth i ni fyfyrio dros yr wythnos sydd i ddod am aberth Crist a be mae yn ei olygu i ni sydd yn credu heddiw, da ni yn galw ac yn gweddio ar yr ysbryd glân yn cymell ni ac i roi goleuni i ni bod y gair yma yn air bywiol i ni heddiw. Ac felly mae'n emyn cyntaf ni yn emyn sydd yn weddi ar ei ddiw amlygu i bresenoldeb yn y plith ni yn bendithio ni am goleuon ni. Da ni'n mynd i ganu yr emyn dyroi ni weld o'r newydd mae ti arglwydd i'w ein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Tir di lawr, arglwydd mawr, rhod y fendith yma nawr. Os oes gennych chi lyfrau, 246 ydyn nhw. Maen nhw fyny fan. Diolch. Wel, bore yma, mi oedden ni yn ystyried yr arglwydd Iesu yn dod i mewn i Jerusalem. Da ni'n mynd i symud ymlaen chydig bach yn yr wythnos ar gyfer yn darlleniad heno. Da ni ar yr wythnos ola, ond da ni'n mynd i ystyried y swper ola efo'n gilydd. Ac felly, da ni'n troi at yr efengyl yn ôl Mathew, pennod 26, a mi dwi am ddarllen o adnod 14 hyd at ddiwedd adnod 30. Felly, Mathew 26,
14 i 30. Chi'n wrando ar air yr arglwydd ar y newydd. Yna, aeth un o'r 12, hwnnw a elwyd Judas Iscariot, at y prif offeiriaid a dweud, beth arwch i ni os bradychaf erich hwy? Talasant iddo 10 o ddarnau arian, ac o'r pryd hwnnw dechreuodd geisio cyfle i'w fradychu ef. Ar y ddydd cyntaf gwyl y bara croew, daeth y disgyblion at Iesu a gofyn, ble rwyt ti am i ni baratoi i ti wledd, fwyta gwledd y Pasg? Dywedodd yntau, ewch i'r ddinas at ddyn arbennig a dywedwch wrtho, y mae'r athro'n dweud, y mae fy amser i'n agos. Yn dy dŷ di, yr wyf am gadw'r Pasg gyda'n disgyblion. A gwnaeth y disgyblion fel y gorchmynodd Iesu iddynt, a pharatoesant wledd y Pasg. Gyda'r nos, yr oedd wrth y bwrdd gyda'r 12, ac fel yr oeddent yn bwyta, dywedodd Iesu, yn wir, dwi'n dweud wrthych, y bydd i un ohonoch fy mradychu i. A chan dristau yn fawr, dechrysant ddweud wrtho bob un ohonynt, nid yma fi yw arglwydd. Atebodd yntau, un awlychodd ei law gyda mi yn y disgyl, hwnnw am bradychau. Y mae mab y dyn yn wir yn ymadael, fel y mae'n ysgrifenedig amdano, ond gwae'r dyn hwnnw y bradychu'r mab y dyn ganddo. Da fuasau i'r dyn hwnnw petai heb ei eni. Dywedodd Judas ei fradychwr, nid yma fi yw rabbi. Meddai Iesu wrtho, ti a ddywedodd hynny. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio, fe'i torodd a'i roi i'r disgyblion, a dywedodd, cymerwch, fwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch, fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i. Gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Rwy'n dweud wrthych, nad yfaf o hyn allan o hwn, ffrwyth y weinwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd gyda chwi yn heyrnas fy nhad. Ac wedi iddynt gan i emyn, eithant allan i fynydd yr olewydd. Amen. Ydyn ni'n gweddio bendith Duw ac eniniad yr ysbryd glân wrth i ni fyfyrio ar y rhan yma o air Duw yn nes ymlaen. Ond cyn hynny, dewch i ni droi at yr emyn nesaf, sydd yn sôn am waith gorffenedig Crist a'r gair cofiadwy hwnnw. Naeth yr arglwydd Iesu yngan o'r groes gorffenwyd. Lle da ni'n mynd i ganu gorffenwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy waed, cyflawnwyd diben a berthlyd. Gorffenwyd, talwyd dyled lawn. Brydhawn drwy aberth Calfari. Gwnaed perffaith iawn trwy waed yr oen. Bu farw Iesu drosom ni. I love it,
fyny Mangor. A mae'n dda beth i mi wneud rwan cyn i mi anghofio. Digwydd bod mae Lenny yn flwyddyn fawr i ni achos mi fyddwn ni'n dathlu 40 mlynedd ers sefydlu yr Eglwys Cyfryngau Gymraeg ym Mangor. Ac felly, da ni yn gorfod cynllunio beth da ni'n mynd i wneud i goffau ffyddlondeb a diolch i Dduw am ei ffyddlondeb dros y 40 mlynedd dwytha. Dim ond cyfnod bach iawn ydw i wedi bod yn rhan o fywyd yr Eglwys, ond da ni'n sicr wedi profi o ddiwioldeb a chariad a gofal yr Eglwys ers ni symud i Lansanan, o Lansanan i Fangor. Ac da ni hefyd ar fymryn o groesffordd oherwydd da ni wedi gwerthu y capel ers blwyddyn bellach a da ni wedi bod yn cynnal yn Rhoedfaon yng nghanolfan Penmosgarnedd, canolfan gymunedol ar gyrion Bangor, ond y sôn ydy si ar led y Mangor ydy bod nhw'n mynd i chwalu y ganolfan da ni yn ei defnyddio. Mae yna ganolfan newydd wedi cael ei adeiladu yn sownd i'r ysgol drws nesaf, ond mae yr amseru i gyd chydig bach i fyny'n yr awyr. Felly, da ni'n tybio mwy na thebyg y byddwn ni'n cyfarfod mewn lleoliad gwahanol erbyn mis Medi, ond da ni'n siŵr iawn pryd, da ni'n siŵr iawn be fydd hynny'n olygu i ni fel Eglwys. Felly fyswn ni yn gwerthfawrogi'n fawr petaich yn gweddïo'n floethineb i ni, hefo'r penderfyniadau ynglyn â lle byddwn ni'n cyfarfod. Ac wrth gwrs, ym mhob peth yn gobaith ni ydy y bydd lle bynnag y bydd yr arglwydd yn rhoid ni yn fan hwylus ni gyfarfod i foli yr arglwydd ac i adeiladu y saint. Ond bydd o hefyd yn le i bobl allu dod ato ni i brofi o gymdeithas yr Eglwys, i ni ddod i nabod pobl, i ni allu cyfarfod pobl lle maen nhw fel bod ni'n gallu hannog nhw i wrando ar yr efengel a'n gobaith ni trwy bob peth. Ydy bod pobl o'r newydd Mangor yn dod i adnabod Iesu Grist dros y mwy hynny. Felly gweddiwch am ddoethineb wrth i ni geisio arweiniad Duw efo y bennod newydd yma. A bod ni hefyd yn mwynhau preseroldeb Duw yn rymlus efo ni. Achos fel da chi'n gwybod, dros y blynyddoedd, mi allwn ni fod yn cynllunio ac yn meddwl am ffyrdd gwahanol i wneud pethau heb bod yr ysbryd glân yn eneinio'r cyfan da ni'n wneud. Dydy'n doethineb ddynol o ran ni yn gwneud dim byd. Da ni eisiau i Dduw fod ar waith yn bendithio. Felly diolch am gyfle i rannu chydig bach efo lle da ni anni ar hyn o bryd, a mi fyddwn ni'n gwerthfawrogi eich gweddi chi fel da ni'na yn mynd i fod yn parhau weddio am fendith Duw arnoch chi a'ch gweinidogaeth yma yn y brif ddinas hefyd. Dewch i ni gymryd amser felly droi at Duw rwan i weddio hefo'n gilydd. O ddiwyntad, da ni yn troi ato ti y pnawn yma yn rhyfeddu bod ni wedi cael canu geiriau mor ogoneddus wrth i ni gael yn hatgoffa o'r waith honno o'r groes gorffenwyd. Bod dy fab annwyl di wedi diofa, wedi profi y felltith yn lle ni. Dy fod ti arglwydd Iesu wedi tywallt dy waed mwyn ni. Mwyn yn glanhau ni, mwyn sicrhau maddeuant, mwyn agor y drws led y pen i ni gael dod at yr un sydd wedi'n creu ni. I ni brofi cymod, maddeuant, i ni brofi heddwch tragwyddol. Ac oedd da ni'n diolch am yr holl ddisgrifiadau hynny yr ydyn ni newydd ganu amdanyn nhw. Bod yna groeso hyd yn oed i bechaduriaid at y Duw sanctaidd oherwydd yr aberth, yr iawn a dalwyd unwaith am byth ar Galfaria. O arglwydd, neu di beri i ni wrth fyfyrio yn enwedig dros yr wythnos sydd o'n blaenau ni. Yn bod ni'n dyfnhau yn rhyfeddod a'n cariad tuag ata ti. A bod y cariad hwnnw arglwydd yn cyfoethogi yn mawl ni,
o ddew bod yn cariad ni tuag ata ti wrth i'r ysbryd i enyn o, yn gariad sydd hefyd yn gorlifo yn gweddia ni, yn deheuad ni i dyweld di ar waith o'n cwmpas ni, yn deglwys ac allan o'r eglwys wrth i ni fod yn dystion i ti yn cymunedau. A da ni'n gweddio hynny ledled y byd, arglwydd yn llawenhau bod na frodyr a chwiorydd i ni. Ia, i fyny Mangor, ond arglwydd ym mhob cyfandir ar draws y ddaear. Bod na bobl o bob cenedl llwyth ac iaith wedi cael ei creu yn un ddynoliaeth newydd trwy waith dy fab di ar y groes. Bod na brodyr a chwiorydd i ni heddiw ar draws y byd sydd o bosib yn wynebu erledigaeth chwyrn, yn ofni arglwydd be fydd y gnoc nesaf ar y drws, ond eto yn gallu wynebu yr ofn yna hefo sicrwydd bod na obaith tragwyddol oherwydd dy fod ti, arglwydd Iesu, wedi concro marwolaeth ac wedi rhoi gobaith bywiol i dy blant ti trwy dysbryd yn ymgeni ni o'r newydd. Da ni'n gweddio felly arglwydd y byddi di yn cryfhau ffydd yn brodyr am chwiorydd sydd dan y fath bwysa. Ond hefyd o ddew y byddi di yn cadarnhau yn gobaith ni yn yr efengyl, yn gobaith ni yn muddugoliaeth yr arglwydd Iesu. A'r cyfan yma hynny yn ei olygu. Achos mi wyt ti'n gwybod yn iawn be ydy'r ofna hynny sydd yn pwyso arna ni. Be ydy'r amgylchiadau sydd fel petai nhw'n gallu cymylu yn golwg ni ar hyfrydwch a gogoniant Iesu Grist. Dyna pam yr ydym ni'n dod arglwydd nid am ddyrchafu ein hunain, ond yn cydnabod yn pechod ni. Yn cydnabod gwendid yn cyflwr ni, ia fel pechaduriaid, ond hefyd fel meidrolion. Meidrolion sydd ar y gorau yn methu dirnad mawredd cynllun iachawdwriaeth. Dyfo ti cyn creu y byd hyd yn oed yn y drindod sanctaeth wedi trefnu ffordd i achub gwael golledig eog ddu. Mae o'n rhyfeddod i ni, ond da ni'n gofyn am dy gymorth di trwy dysbryd i allu diolch. Diolch a gwerthfarogi a thrysori y fath newyddion syrdanol sydd gynnon ni i'w dderbyn, i'w gredu, i'w rannu ar byd. A da ni o ddydd i ddydd arglwydd wrth i ni ddarllen dair di, wrth i ni wrando ar dair di'n cael ei bregethu, yn gofyn y byddi di'n parhau i siarad efo ni. Yn parhau i gyfeirio yn meddyliau ni, i ddylanwadu ar yn heneidi ac ar yn calonna ni. O dad, da ni'n ymwybodol bod na negeseuon yn dod ato ni o bob cyfeiriad yn fwy fyth dyddi yma, trwy bob math o gyfrwng gwahanol. Da ni eisiau bod yn bobl sydd wedi cael yn gwreiddio yn dair di. Bod ni'n cael yn bwydo ohono fo ddydd ar ôl dydd, a bod hwnnw nid yn gwneud ni yn bobl sydd yn tyfu mewn balchder, ond bod ni'n tyfu mewn gostyngiddrwydd. Yn tyfu yn y syched hwnnw o weld dy bobl di yn dwy'n ffrwyth. Ffrwyth yr ysbryd. Bod ni'n tyfu mewn llawenydd. Tyfu mewn cariad. Tyfu mewn amynedd. Arglwydd, da ni angen dy fendith di, da ni angen adfywiad ac adnewyddiad ysbrydol trwy dysbryd di. Pwy yw'n gweddi ni os gweli di fod yn dda? Trigar ha wrtha ni, a diolch bod yr arglwydd Iesu wedi sicrhau maddeuant, arglwydd dangos i ni gymaint yr ydym ni'n llwyr ddibynnol ar y maddeuant hwnnw. Os ydym ni yn tueddu i dy gymryd di'n ganiatal trwy dysbryd ar gyhoedden, sut da ni i ildio'n llwyr i'r arglwydd Iesu fel brenin, fel gwaredwr, fel unig sail yn gobaith ni mewn bywyd a marwolaeth. O arglwyddu, gnad y waith yn ymplith ni,
Dyw ha yn ffydd ni am yr wythnos sydd i ddod, a boed i enw yr arglwydd Iesu Grist gael i glodfori yma a ledled y byd. Derbyn yn mawl am diolch, maddau ni bob pechod a bai, wrth i ni ofyn hyn, a gofyn i ti'r barhau i'n harwain ni trwy ysbryd gydol y gwasanaeth, yn enw ac yn heiliad sy'n harglwydd am goredwr Iesu Grist. Amen. Wel, cyn i ni ddod at y bregaeth, da ni am ganu am frenhiniaeth fawr yr arglwydd Iesu Grist. Saif brenhiniaeth fawr yr Iesu a'i gorsedfan fythol lan. A sylwch ar y disgrifiad o'r hyn sydd yn deillio o gael yr arglwydd Iesu fel yn frenin personol. Saif ei heddwch yn dragowydd, saif ei chysur byth a'i chan, hedd, maddeuant, meddyginiaeth, iachawdwriaeth, yn ddiagaid. Heb Iesu, dos o ddim iachawdwriaeth. Ond yn Iesu, gras sydd drwyddi yn teyrnasu, def yn gwenu yn y gwaed. Da'r pennill sy'n dilyn. Ywch chi'n ei godi i gael. Dwi am i chi ddychmygu eich bod chi o gwmpas bwrdd bwyd efo criw o bobl yr ydych chi yn ei hadnabod nhw yn dda iawn. A mae'r pryd bwyd hwn yn un yr ydych chi wedi gydbwyta ddega o weithiau o'r blaen. Wastad ar yr un amser o'r flwyddyn. Ac felly mae yna elfen ohono fo lle ydych chi'n gwybod o flaen llaw beth sy'n mynd i ddigwydd. Dwi'n siŵr bod yna nifer ohonoch chi i ni meddwl am o bosib gynion Nadolig. Lle ydych chi efo syniad go lew beth sy'n mynd i fod ar y glat o flaen llaw. A pryd mae beth yn cael ei bwyta. Neu i Americanwyr, ni faswn yn meddwl yn debyg iawn am ginio Thanksgiving. Gwybod beth sydd ar y fwydlen, nabod yr amserlen, hyd yn oed efo syniad go lew be fydd
y cwpan a'r ddiod beth mae pobl yn mynd i ddeud o gwmpas y bwr bwyd. Yna, yng nghanol y pryd cyfarwydd hwn, yn defnyddio y bwyd a'r diod da chi wedi arfer i fwyta a'i hyfed, mae yna eiriau yn cael ei dweud sy'n mynd i draws newid, nid yn unig eich bywyd chi, ond geiriau sydd â chanlyniadau i'r ddynoliaeth gyfan. Dyna sydd yn digwydd yn y swper olaf, ynddo. Swper y Pasg ydi o. Ac felly mae'r criw yma o Iddewon wedi hen arfer dod at ei gilydd yn hyfnod y Pasg i ddathlu swper y Pasg fel mae cenedlaethau o bobl Israel wedi ei gwneud. Ac yng nghanol y pryd yna, mae'r arglwydd Iesu yn dweud geiriau chwyldroadol. Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. Yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Mi fyddai y disgyblion o gwmpas y bwrdd efo'r arglwydd Iesu dwi'n dychmygu yn geg agored. Yn meddwl, be di hyn? Di hyn ddim yn rhan o swper y Pasg. Da ni'n gwybod pam bod y bara yma, da ni'n gwybod pam bod y cwpan o win yma. Mae hyn i gyd yn yn atgoffa ni o'r Exodus. A gwaith mawr Duw yn rhyddhau i bobl o gaethiwed yn yr aifft. Ond be di hyn? Mae Iesu yn ei ddweud wrthyn ni. Da ni'n ystyried y swper arbennig hwnnw heno, ac ystyried wrth i ni agosau at Basg 2025, beth sydd gan y geiriau yma i ddweud wrthyn ni, a be ydy'r effaith mae o'n gael ar bobl Crist heddiw ac am dragwyddoldeb. Gan obeithio, y bydd o'n helpu ni wrth i ni fyfyrio a nesau at gyfnod y Pasg. Dewch i ni gychwyn yn syml iawn yn ystyried bod Iesu yn dweud. Bod Iesu yn dweud. Chydig iawn o bethau sydd wedi cael ei sgwennu am Dewi Sant. Yn sicr, mae haneswyr yn amheus o be yn union allwn ni ddeud a sicrwydd amdano fo, oherwydd bod yr hyn sydd wedi cael ei sgwennu amdano fo ganrifoedd ar ôl iddo fo fyw. Felly, enghraifft, does gyda ni ddim syniad be oedd Dewi Sant yn ei feddwl am gael. Da ni ddim yn gwybod os oedd Dewi Sant yn mwynhau cael cora yn canu caneuon. Ond eto, bob dydd Gwyl Dewi, fel Cymru, dyna da ni'n tuedd i wneud, i goffau Dewi Sant. Da ni'n dod at y gilydd, da ni'n gwrando ar gora yn canu, a da ni'n bwyta cawl. Achos bod Dewi wedi dweud? Na. Achos bod yna draddodiad dynol wedi dod ar ei ôl o, sy'n cysylltu y pethau yma hefo Cymreigrwydd ac mewn rhyw ffordd yn gysylltiedig a Dewi Sant. Nid felly mae hi hefo bwrdd y Cymyn, Cristnogol, a Swperola. Mi da ni yn coffau fel Cristnogion y digwyddiad yma yn benodol oherwydd bod yr arglwydd Iesu wedi deud wrth gymryd y bara a'r gwin cyfarwydd yn swper y Pasg i ddewig, dwi am i chi ddefnyddio y bara a'r gwin hwn i'r dyfodol cof amdano. Ac felly, be da ni'n sylweddoli ydi bod geiriau Iesu Grist yn y swper ola yn eiriau allweddol i'n dealltwriaeth ni, nid yn unig o pwy ydy'r arglwydd Iesu a be aeth o ymlaen i gyflawni yn ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Ond a ddeud y gwir wrthych chi, mae geiriau Iesu yn y swper ola yn yn helpu ni fel Cristnogion hyd yn oed i gael synwyr, i wneud synwyr o'r hyn ddigwyddodd o'i flaen o. Felly mae geiriau yr arglwydd Iesu
yn helpu ni i ddeall yr hyn yr oedd y pryd pasg yn cyfeirio ato fo. Da ni, wrth ddod i adnabod Iesu Grist, wrth ddod i gredu y gair sydd yn sôn amdano fo, yn gweld bod yr Exodus yn arwydd o'r hyn oedd i ddod yn ei gyflawnder yn Rhys un. Ac mae'r arglwydd Iesu fel petai o am i'w ddisgyblion o gychwyn deall hynny wrth iddo fo gymryd yr elfennau cyfarwydd hynny o'r pryd pasg i ddewig, y bara a'r gwyn, a rhoi ystyr newydd iddyn nhw. Ystyr newydd sydd yn canoli arno fo'i hun. Da chi'n sylwi? Yn y pryd bwyd yma, yn yr esboniad mae Iesu yn ei ddeud, dydy o ddim yn honni mae marwolaeth i mewn rhyw ffordd yn mynd i fod yn debyg i'r Exodus. Na di? Be mae o'n ddeud ydy, mae pob peth da chi yn ei gofio yn arwain at yr Exodus mawr. Yr Exodus mawr sydd ar fi'n digwydd tu allan i Jerusalem. Mi oedd yn Iddewon yn coffau gwaith syrdanol Duw yn achub i bobl o gaethiwed i fynd i wlad yr addewid lle oedden nhw'n cael addoli Duw. Ond mae'r Exodus cyflawn yn Rhys yn ehangach oherwydd mae o yn achub pobl o bob cenedl llwyth ac iaith, o ormes pechod, o gwymp pechod a marwolaeth i fywyd tragwyddol a thragwyddoldeb yn y gogoniant lle mae Duw fel y clywson ni bore yma yn preswylio gyda'i bobl. Dwi am awgrymu wrthych chi bod geiriau Iesu yn rhoi ystyr i ni i y swper ola, yn rhoi ystyr o'r newydd i ni am yr Exodus a'r holl arwyddion yn yr Hen Testament sydd yn rhagfynegu yr hyn roedd yn mynd i ddigwydd yn ei gyflawnder yn mywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu hun. Meddyliwch amdano fo fel Covid-19. Cyn 2020, petai ni wedi defnyddio y gair pandemig, mi fysa wedi cael ei ddefnyddio mewn ffordd dechnegol felly, neu i or-ddeud rhywbeth. So, os yna 3 person wedi cael anwyd mewn capel i'w sgwyd, o fel pandemig, ond oedden ni'n gymryd o'n ysgafn. So neb yn mynd i gymryd y gair pandemig yn ysgafn rwan, achos da ni wedi byw trwy'r reality yna, a da ni hyd yn oed yn disgrifio pethau fel cyn pandemig neu ar ôl pandemig. Mae o fel tas yna wedi newid yn golwg ni, newid yn dealltwriaeth ni o bob peth. Wel, os ydy hynny'n wir am y pandemig da ni wedi byw trwy fo, ystyriwch y gwahaniaeth sylweddol mewn ystyr yma yr arglwydd Iesu wedi dweud. Da ni hyd yn oed yn rhannu amser yn cyn Crist ac oed Crist oherwydd dyfodiad mab Duw i'r byd ac effaith i aberth o ar groes Calfaria. Iesu bellach ydy'r oen gafodd ei ladd mwyn sicrhau bod marwolaeth ddim yn dod i'r bobl sydd yn ymddiried yng ngwaed yr oed. Dyna sut mae pechod wedi cael ei ddelio ac o yn hytrach na'r holl abertha yn yr Hen Testament. Ac mae geiriau Iesu yma yn helpu ni i glymu y cyfan at ei gilydd. A dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi bod y ffaith mae Iesu sydd yn gosod hyd a lled pethau yn y ffordd y mae o'n ei wneud yn y swper ola yn gymorth ymarferol i Gristnogion hefyd. Pan ydyn ni'n trio gwneud synwyr o pwy ydyn ni fel Gristnogion? Pan ydyn ni'n trio deall y profiadau anodd yr ydyn ni'n dod ar ei traws nhw? Pan ydyn ni'n trio ymgodymu a dioddefaint? Pwy sy'n gwneud synwyr o'r cyfan ond yr arglwydd Iesu hun? Ac mae rhaid i ni, pan ydyn ni'n byw trwy amheuon, pan ydyn ni yn wynebu
dehongliadau gwahanol yn dod ato sydd yn deud wrthyn ni dyma be ydi bod yn ddynol. Da ni fel Cristnogion yn gorfod deud, na, mae gennym ni air awdurdodol. Mae gennym ni frenin yr ydym ni'n ymddiried yn ei roethineb o, yn ei deyrnasiad o ar arglwydd Iesu di hwnnw. Mae rhaid i'r arglwydd Iesu fod yn ganolbwynt yn dealltwriaeth ni o pwy ydym ni. Neu'n sydyn iawn mi da ni'n gweld bod dim byd yn gwneud synwyr. Ond mae hynny'n golygu brwydr yn dydy. Pan mae gennym ni fyd sydd bellach yn deud wrthyn ni bod yn bywyd ni fod yn ymdrech o roed gwerth i ni'n hunain, o dorri cwys yn hunain ac yn gwneud be bynnag ydym ni yn weld sydd yn dda, da ni, os ydym ni wedi dod i gredu'n Iesu Grist, yn deud na. Da ni'n plygu i'r arglwydd Iesu. Da ni'n parchu ac yn ymddiried yn awdurdod gair Duw sydd ddim yn deud da chi'n gret fel pobl achos dyna da chi'n deud wrth o'ch gilydd. Ond mae gair Duw yn dangos i ni erchylltra pwy ydym ni fel pechaduriaid. Ond yn dangos bod na werth i ni achos bod ni wedi cael yn creu gan yr arglwydd Duw ar ei lun a'i ddelw o, ond yn fwy na hynny bod o wedi gweld yn cyflwr trienus ni a bod o wedi'n caru ni ar fath gariad nes bod o wedi anfon i fab ei hun yn un ohono ni mwyn yn hachub ni, mwyn yn gwared ni o'r hyn yr ydym ni gyd yn ei heiddi. Dyna'r neges yr ydym ni angen brwydro i atgoffa'n hunain ohoni ddydd ar ôl dydd a'r gwirionedd yr ydym ni angen cadarnhau yn gilydd ynddo fo. Gweitha negeseuon y byd. Iesu sydd yn dweud, nid dilyn dyfeisiadau na thraddodiadau dynol ydym ni wrth blygu o flaen croes Iesu Grist. Cofio be di arwydd o cad y bara a'r gwyn, ac mi rown ni mlaen at hynny nes ymlaen. Felly ddechrau, da ni'n gweld bod Iesu yn deud, ac bod Iesu yn dangos bod y cyfan o'r Hen Testament yn dod i ganoli arno fo ei hun, a dyna sydd da ni'n gwneud ystyr o bethau. Yn ail, da ni'n sylwi yn y geiriau yma, bod Iesu yn gweithredu dros lawer i gyflawni a sefydlu cyfamod. Mae yna nifer o ddamcaniaethau yn cael ei gwneud ar hyn o bryd, ynglyn â sut ydym ni fel pobl yn wahanol yn gilydd, achos da ni gyd yn perthyn i genhedlaeth gwahanol. Dwi'n gwybod os da chi'n ymwybodol o'r labeli yma sy'n cael ei roed. Mae yna rei ohono ni'n cael yn galw yn millennials. Dwi'n gwybod hynna achos mae'n debyg dwi'n un ohonyn nhw. Mae yna Generation X. Mae yna fwy ohonyn nhw. Mae yna Generation... Helpwch mi, please. Na fo. Mae yna baby boomers, ychydig bach yn dyn na fi, dwi'n meddwl. Ac mae'r deallusion yma yn deud, mae yna bethau gwahanol yn nodweddu pob cenhedlaeth. A dwi'n mynd i wybod mwy am ynghedlaeth yn hyn, achos dwi'n gweld mwy o ydy hynny'n wir neu ddim am ynghedlaeth i. Nes i'n ngeni ym 1984, ac maen nhw'n honni bod ynghedlaeth i yn genhedlaeth ddifyr, dwi'n gwybod os di hynny'n wir, ond yn genhedlaeth ddifyr achos bod ni'n pontio 2 gyfnod. Achos, a mae o'n wir yn y achos i, dwi'n ddigon hen, chi rei ifanc yn y gynulleidfa fyddwch chi'n syni at hyn, dwi'n ddigon hen i gofio byd cyn y we, cyn fod pawb hefo mobile phone. Ac felly, yn y dyddiau tywyll yna, os oeddech chi eisiau cyfarfod rhywun, oeddech chi'n gorfod trefnu amser a lleoliad a cadw at eich gair. Mae'n meddwl bod dyna sut oeddech chi'n gwneud yn siŵr bod chi'n cyfarfod rhywun. Os oedd gennych chi gwestiynau anodd nad oeddech chi'n gwybod yr atebion iddyn nhw, oedd Google ddim yn bodoli, felly oeddech chi'n gorfod gofyn i rywun deallus da chi'n drystio, neu be ar un fwynhau wneud, oeddech chi'n troi at lyfrau i chwilio am yr atebion. Ond, mod i heb gael ffôn symudol tan o'n i'n 19 oed, mae'r holl fywyd i fel oedolyn wedi bod yn dibynnu ar y we, ar gyfrifiaduron
a'r e-byst. Felly dwi'n gallu gweld y ddwy ochr. Mae'n nghenhedlaeth i yn cynrychioli y pontio yna rhwng dau gyfnod a dau fyd. Mae o'n ddarlun chydig bach yn wael, achos nid yn gymaint pontio dau gyfnod mae'r arglwydd Iesu'n wneud, ond mae o'n clymu dau gyfnod, yn clymu dau gyfamod. Achos mae'r arglwydd Iesu wedi cael ei eni o dan y gyfraith, wedi dod yn un o bobl ddew yn iddyn o linach arbennig, darllenwch benod gyntaf Mathew, ac mae wedi cael ei eni o dan y gyfraith a'r cyfan oedd yn briodol o dan gyfraith Duw wedi digwydd iddo fo, ac yna mae wedi cadw y gyfraith i'r dim. Ac wrth iddo fo farw, be da ni'n weld ydy Iesu ynddo'i hun yn deud, mae yna gyfamod newydd yn dod drwy. Iesu ydy'r un felly sydd yn sefydlu y cyfamod newydd yma pob Cristion yn rhan ohono fo, ac mae o'n gwneud hynny yng ngeiriau Iesu trwy dywallt i waed ei hun. Yfwch ohono bawb, medda Iesu, hefo'r gwir, yfwch ohono bawb oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Mae hwn yn dweud rhywbeth gwerthfawr iawn i ni ynglyn a pam nad ydyn ni'n ei ddewon, ond eto, os da ni wedi credu Iesu Grist, da ni'n gallu deud, ond da ni'n perthyn i deulu Duw. Da ni yn llinach ysbrydol Abraham, bod ni ddim yn llinach naturiol Abraham. Pam, os da ni wedi credu Iesu Grist, da ni'n rhan o'r cyfamod newydd, sydd wedi cael ei selio a gwaed Crist i hun. Oherwydd, be mae'r Hen Testament yn ei ddangos i ni, ydy bod ymwneud Duw hefo'i bobl wastad wedi dibynnu ar y cyfamod yma. Yr ymrwymiad, lle mae Duw wedi deud, dyma sut mae fy ymwneud i, y Duw sanctaidd, yn mynd i gael ei weithio allan. Dyma'r seremonia, dyma'r abertha sydd yn gorfod digwydd mwyn i'r ymwneud, rhwng i y Duw sanctaidd a chithaf ym mhobl arbennig i, ond y bobl sydd yn torri'r cyfamod yn gallu parhau. Ac yn yr Hen Testament, wrth gwrs, mi oedd y cyfamod yma yn golygu bod yn rhaid tywall gwaed. Dyna'r pris cyson ynde. Mi oedd yna aberth yn corfod cael ei wneud oherwydd bod pobl ddew yn gyson yn torri'r cyfamod, yn bod yn anffyddlon yn ei gweithredoedd, yn y ffaith bod nhw yn aml yn ciwio at dduwiau gwahanol. Ac fel ac yma Hebreaid 9:22 yn ein atgoffa ni, yn wir a gwaed y mae pob peth bron yn ôl y gyfraith yn cael ei buro, a heb dywall gwaed nid oes maddeuant. Ac mi oedd yr Iddewon yn gwybod hyn, mi oedd o'n rhan o'i patrwm crefyddol arferol nhw. Dyna pam oedd yna archoffeiriad yn gwneud aberth dros bechodau'r bobl yn gyson. Ond mi oedd yn broses ddiwadd, flwyddyn ar ôl blwyddyn. Pam, oedd nhw'n parhau yn euog, yn parhau i bechu. A mae Iesu'n dod, a mae o'n deud, dwi yn mynd i fod yn iawn am eich pechod chi unwaith am byth. Mae o'n cyflawni yr hen gyfamod, a trwy aberth arbennig, mae o'i Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd yn talu'r pris unwaith am byth. Ac felly pan mae Iesu'n deud yn y swper ola, dyma fy ngwaed, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau, dwi'n dychmygu bod y disgyblion o'i gwmpas o i ddechrau, ella chydig bach yn ddryslyd, beth sy'n mynd ymlaen i fanna, ond wrth fyfyrio yn cael ei hatgoffa o eiriau tebyg iawn yn Exodus 24:8. Ac yn y fan honno, mae'r Exodus wedi digwydd, maen nhw wedi cael eu hachub i rhyddhau o'r aifft, maen nhw'n derbyn y gyfraith a'r cyfamod gan Dduw, a mae'r bobl yn cytuno i'w rhan nhw o'r cyfamod. Yndan, da ni'n mynd i dderbyn yr hyn mae Duw wedi dweud, a dyna'r adnodd i chi'n Exodus 24:8. Sylwch,
Fe wnawn y cyfan a ddywedodd yr arglwydd a byddwn yn ifydd iddo. Yna, cymerodd Moses y gwaed a'i deinellu dros y bobl a dweud, dyma waed y cyfamod a wnaeth yr arglwydd a chwi yn unol ar holl eiriau hyn. Wan, arwydd o cad y gwaed yn cael ei dywall drostyn nhw, mae'n ddelwedd drawiadol yn dydi o'r felltith, sef marwolaeth, fyddai'n dod am dorri y cyfamod. A dyna pam roedd tywall gwaed marwolaeth anifeiliaid yn arwydd o'r gost i'r bobl euog am dorri cyfamod nhw. Ond yn Iesu Grist, ar gychwyn y cyfamod, mae aberth unwaith yn byth yn digwydd ar groes Calfari. Iesu sydd yn talu'r pris yn llawn, fo sydd yn wynebu melltith y rhai sydd yn torri'r cyfamod yn lle ni, fel bod pawb sydd yn dod at o mewn ffydd yn cael derbyn maddeuant. A'r felltith wedi rhoi ar yr oen a'r groes Calfaria yn hytrach na ni. Ac mae Iesu yn disgrifio ac yn delweddu hyn wrth gymryd y bara ar y bwrdd a deud mi fydd y bara yma fy nghorff i'n cael ei dorri, wrth gymryd y gwyn a deud mae hwn fel fy ngwaed i fydd yn cael ei dywall dros lawer. Nid dros o'i hun oedd Iesu'n marw, oedd o'n ddi bechod. Mae o'n marw dros i bobl oedd yn euog. Ac wrth wneud hynny, mae Hebreaid yn deitha ni, mae Iesu'n dod yn gyfryngwr cyfamod gwell. Achos fel o'n i'n deitha chi, oedd yr hen gyfamod yn ddiddiwedd, yn doedd. Yn syrffedus a deud y gwir. Fel ac yma'r hen testament a'r brydia yn gallu bod yn, dim mwy o bechod, dim mwy o giwlio, dim mwy o grwydro. Pan bo hyn yn gylch drosodd a drosodd a drosodd ym mhob cenhedlaeth. A mae Iesu Grist yn dod, ac mae o yn deud, dyma gychwyn newydd. Dyma gyfamod newydd. Fydd ddim angen aberth arall wedyn, oherwydd mae'n aberth unwaith am byth. A be mae Hebreaid 8:6 yn dweud? Ond fel y mae, cafodd Iesu weinidogaeth ragorach gan ei fod yn gyfryngwr cyfamod cymaint gwell. Cyfamod yn wir sydd wedi sefydlu ar addewidion gwell. Felly ni, os da chi wedi credu yn yr arglwydd Iesu, wedi edifarhau, wedi rhoi bywyd iddo fo, mi ydych chi ar arglwydd Iesu'n gyfryngwr y cyfamod newydd drosoch chi. Nid yn unig mae o'n gyfryngwr y cyfamod hwnnw'n pontio rhwntha ni a Duw, ond fo'i hun ydy'r iawn, fo'i hun ydy'r aberth, fo'i hun ydy'r oen a laddwyd yn lle ni. A dyna pan bod ni fel Cristnogion yn gallu cydnabod yn pechod aneuogrwydd a'n gwendi. Da ni'n gorfod cuddio nhw. Achos da ni'n gwybod bod wedi cael ei ddelio nhw ar y groes. Da ni'n gwybod bod y ffordd wedi agor i ni, ni yn gwendid ddod fel rhai di-nam at y Duw Sanctaidd, achos nid yn unig da ni wedi derbyn maddeuant, ond da ni wedi derbyn cyfiawnder Crist hefyd. Mae yna lawer y sôn wedi bod dros yr wythnosau dwytha yma am Donald Trump a'i tariffs yn does. Ac o ddydd i ddydd y cwestiwn ydy beth sy'n digwydd nesaf. Tariffs yn mynd fyny, tariffs yn dod lawr. China yn gwneud hyn, China yn gwneud llall. Be mae'r farchnad yn mynd i wneud? Da ni'n gwybod. Mae pawb yn ei ddweud. Os da ni di ymddiriad yn Crist, os ydy aberth Crist yn aberth drosom ni, dos am angen i ni ofni beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Neu be mae Duw yn mynd i wneud nesaf. Achos dos na ddim aberth arall angen. Dos na ddim angen aberth neu Meseia newydd. Mae'r cyfan wedi digwydd yn Crist ei hun. Yn fôl ni wedyn ydy dod at Crist ymddiried yno fo a pwyso ar y gwaith gorffenedig. Dyna pam bod y gair gorffennwyd gan Crist ar y groes mor werthfawr i ni. Mae Iesu yn dweud, mae Iesu'n gweithredu dros lawer
i gyflawni a sefydlu cyfamod. Yn drydydd ac yn syml, mae Iesu yn sicrhau maddeuant pechodau. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Pa mor aml ydym ni wir yn meddwl am y maddeuant sydd yn eiddo i ni yng Nghrist yn unig? Da chi wedi dychmygu be fydda fo i beidio bod ar maddeuant yma? Be fysa fo'n olygu i ni rwan? O ran yn euogrwydd ni? Be da ni'n neud efo'r euogrwydd yma? Be mae o'n olygu am dragwyddoldeb? Os oes yna ddim gobaith i ni gael maddeuant? Mae'n golygu nad oes yna obaith i ni gael cymod hefo Duw. Mae'n golygu nad oes yna unrhyw atab i'r rhwyg sy'n rhwntha ni yn pechod ar Duw sanctaidd a chyfion. A dyna pam na chi mond dinistr sydd o flaen unrhyw un sydd ddim wedi profi a derbyn y maddeuant yn Grist. Ond os ydym ni wedi troi at Iesu Grist mewn ffydd, os ydym ni wedi cael yn geni o'r newydd, mi fydd yr ysbryd yn cynorthwyo ni i sylweddoli bod maddeuant Grist yn maddeuant i chi a fi. Hyd yn oed yn faddeuant i ni, os da ni ddim yn ei deimlo fo rwan hyn, mae o'n reality. Lle dydy Duw ddim yn mynd i cosbi ni, achos petai o'n cosbi y rhai sydd yn eiddo i Grist, mi fysa fo'n anghyfiawn achos mi fysa fo'n cosbi ddwywaith. O'n i'n siarad ar ddiwedd y gwasanaeth bore yma efo rhai o'r criw iau ynglyn â dysgu i yrru car. A be da chi'n gorfod wneud, y profion gwahanol da chi'n gorfod mynd trwyddyn nhw. A gobeithio fydd y prawf yn mynd yn iawn. Ond wrth gwrs, mae yna fwy na dim ond pasio prawf angen digwydd mwyn i chi gael gyrru car yn gyfreithlon does yn y wlad yma. Gwybod hynny ydych? Mae eich chi gael trwydded, gyfreithlon, ond mae eich chi gael yswiriant ar eich car, a mae rhaid i chi gael MOT dylus ar eich car. Os oes yna un o'r pethau yna ddim mewn lle, a bod chi'n digwydd pasio car yn heddlu, chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Gyda llawn, nid siarad o brofiad ydw i fan. Dwi jyst wedi gweld lot o'r cadwenni yma lle mae traffic cops yn mynd o gwmpas i gwaith. Be sy'n digwydd ydy, mae'ch prif eich cerbyd chi yn dod fyny ar pa bynnag gyfrifiadur sgen yr heddlu, a maen nhw'n dweud mae yna farc du yn erbyn y car neu'r gyrrwr yna. Da chi wedi torri'r gyfraith. Ac felly mae'r gyfraith a'r hawl i'ch cosbi chi am y tor cyfraith hwnnw. A mae hynny'n wir nes mae'r cam yn cael ei nioni. Nes bod eich trwydded chi yn dod yn ddilys, yr MOT yn cael ei basio ar eich car, nes bod yr yswiriant mewn lle. Os ydych chi'n dweud, diolch, mae'n iawn, ar ôl cael rhybydd neu dirwy gan y plisman, a ydych chi'n pasio plisman yr eilwaith, ydych chi'n cael eich cosbi, a ydych chi'n deall y pwynt, mae'r Marc du yn aros nes mae'r euogrwydd, y tor cyfraith wedi cael ei ddelio ag o. A felly mae, o ran yn pechod ni, heb bod na faddeuant wedi sicrhau, ond mae o, ar groes Calfaria. A mae o'n faddeuant sydd yn dod trwy ras, achos os o'n efo hynny'n heiddi y maddeuant hwnnw. Am yr pechoda amrywiol ac amryfol, am y pechod penna o fethu credu yn y Duw sydd wedi'n creu ni a'n caru ni ac wedi darparu gwaredwr i ni yn Grist. Maddeuant pechoda gyda llaw oedd wedi cael ei ragfynegu gan y proffwydi fel rhywbeth fyddai yn rhan o'r cyfamod newydd. Jeremia 31-34. Oherwydd maddeuaf iddynt ei drygioni ac ni chofiaf eu pechodau byth mwy. Mae'n ddarlun hyfryd, dydy, bod Duw yn cymryd pechoda'r Cristion ac yn ei daflu fo i ganol y môr fel petai nhw ddim yn bodoli yn berthynas o hefo ni. Gai ofyn i chi heno? Ydych chi wedi profi'r maddeuant yno? Ydych chi yn ymwybodol o'ch euogrwydd i ddechrau ni ac wedi dod at Grist o gwbl mwyn sicrhau y maddeuant yno?
llenwch y Beibl. Sylwch pa mor ddifrifol mae'r holl Beibl yn trin a thrafod pechod a gwrthryfel yn calon ni. Allwn ni yn brwsio o dan carpad. Mae o'n farc di yn mynd i fod hefo ni tan mae yna rhywbeth yn digwydd. A'r unig beth sy'n gallu newid hynny ydy be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosom ni ar y groes. A da ni gorffan yn ola. Ar ôl i ni gweld am Iesu'n deud, Iesu'n gweithredu, Iesu'n sicrhau meddeiant, da ni'n gorffan yn syml hefo Iesu'n galw. Ac yma, dwi eisiau ni ystyried y geiriau lle mae Iesu hefo'r bara yn deud, cymerwch, bwytawch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe'r hofodd iddynt gan ddweud, yddwch ohono bawb. Oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Mae o'n cymryd y bara a'r gwyn yna. Mae o'n rhoi ystyr newydd chwyldroadol iddyn nhw, ac yna mae o'n cymell nhw. I cymell nhw i dderbyn y pethau yma mewn i'w cyrff trwy'r bwyta a'r yfed. Mae o'n i galw nhw i dderbyn ffrwyth y fendith y mae o yn mynd i sicrhau ar eu rhan nhw. A bod y bwyta ac yr yfed yn ddarlun, nid yn gymaint yn ddarlun o pa mor bwysig ydy y Cymru'n fel sacrament yr ydyn ni fel Cristnogion i chymryd, ond yn dangos pwysigrwydd bod ni'n cael yn unol a be mae Iesu Grist wedi wneud. Fel mae'r bara a'r gwyn yn cael ei dderbyn gyda ni, mae rhaid i ni dderbyn yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud, a mae hynny'n digwydd trwy ffydd yn dweud. A mae o'n ddarlun byw iawn i chi, yn enwedig os ydych chi wedi gweld bwrdd eich enw. Moreal ac yma'r bara yn eich llaw chi a'r cwpan o wyn yn eich llaw chi, wrth i chi fwyta ac yfed, mae o'n rhywbeth go iawn. Mae'r hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud yn dod a bendith a maddeuant a bywyd tregwyddol go iawn i'r Cristion, ond mae'r rhaid i ni dderbyn. A'r hyn mae'r pechadur yn wneud wrth dderbyn ydy ymddiried mewn ffydd. Plygu mewn edifeirwch a dweud, dwi'n heiddi dim byd, dwi'n euog, wrth gwrs ddim, ond dwi eisiau ymddiried yn o ti Iesu, yn pwy wyt ti a be wyt ti wedi wneud. Dwi'n heiddi marwolaeth, dwi'n heiddi cosb, ond dwi'n gwybod o'r Efengil dy fod ti wedi gwneud y cyfan drostau. Da chi roed di ista o gwmpas fwrdd ac edrych ar y wledd o'ch cwmpas chi. A'ch bol chi'n gwneud sŵn achos bod chi heb wyta ers oriau. A da chi'n ysu i gael cychwyn, ond da chi'n poleit, felly da chi'n disgwyl i bawb arall ista o gwmpas y bwrdd o'ch gwmpas chi. A da chi'n gwybod bod y bwyd meithwon da chi'n ei weld yn mynd i wneud lles i'ch corff chi. Ond mae'n rhaid i rhywbeth ddigwydd mwyn i'r bwyd meithwon yna wneud gwahaniaeth i'ch corff chi. Ydy edrych arno fo, mor braf ydy edrych ar fwyd, yn mynd i wneud dim gwahaniaeth. Dim ond allan gwneud i fwy o boer fod i'ch ceb chi. Mwyn i'r maeth sydd yn y bwyd fod yn faeth go iawn i'ch corff chi, mae'n eich chi dderbyn o. A dyna di neges fawr yr Efengil. Mae'r gwaith wedi cael ei wneud, mae'r cyfamod newid wedi cael ei sylwio, ond diolch golygu dim byd, ond i bai bod o'n dod yn wir i ni, yn bersonol. Ac mae hynny'n digwydd trwy ffydd, wrth i ni ymddiried yn Crist, a mae'r Beibl yn dysgu ni bod yr ysbryd glân yn uno ni wedyn ar arglwydd Iesu. Fel bod ei farwolaeth o yn dod yn farwolaeth am yn pechod ni. Bod ei atgyfodiad o yn dod yn goncro marwolaeth sydd yn golygu y gall y Cristion wynebu marwolaeth a dweud, ond mi fyddai'n fyw am byth hefo'r arglwydd Iesu oherwydd be mae o wedi wneud. Ac mae'r bara a'r gwyn yn atgoffa ni, nid arna ni, mae'r cyfan yn dibynnu ond ar Grist.
a'n braint ni ydy cael plygu mewn ffydd a rhoi'n hyn yn llwyr yn wylo yr arglwydd Iesu Grist. A mae Iesu yn credu ar i'w ddisgyblion wneud hynny. Ioan 6:54. Y mae gan y sawl sy'n bwyta fy nhrawd i ac yn yfed fy ngwaed i fywyd tragwyddol a bydda fi'n ei atgyfodi yn y dydd ola. Dyna'r gwahaniaeth. Y gwahaniaeth yn bywyd neu marwolaeth tragwyddol. Y gwahaniaeth rhwng adnabod Crist a thyfu i'w fwynhau o yn fwy ac yn fwy gyda'r tad a'r ysbryd glân, neu bod wedi'n gwahanu oddi wrth brofi bendith Duw am byth. Pam fysa ni'n mentro i ddibynnu ar yn gallu, ar yn doethineb yn hunain? Pam fysa ni yn tybio bod gwrando ar gelwydd y byd bod na ffordd i wneud i ni'n hunain deimlo'n well efo neuogrwydd? Meddyliwch am y swper ola. Meddyliwch am eiriau Iesu. Meddyliwch am weithred fawr Iesu o yn Duw yn cymryd pechod y byd arno'i hun. Meddyliwch am y maddeuant y mae o wedi sicrhau. Gwrandwch ar iawlad o. Dywch yn ostyngedig. Dywch yn euog, ond yn barod i gydnabod hynny at Grist. Ildiwch eich unig iddo fo. A derbyniwch y cyfoeth sydd ond i'w gael yn Grist. Y cyfoeth sydd yn mynd i gael ei amlygu fwy a fwy wrth i chi dyfu mewn ffydd. Cyfoeth fydd yn cael ei weld mewn gogoniant rhyw ddydd yn y wledd fawr. Y wledd yma swper yr arglwydd yn arwyddo i ni mewn ffordd fach. A dychmygwch be fydd o i weld Crist fel ac y mae o, cael plygu ger ei fron o a deud diolch. Diolch a chan mil diolch. Er mwyn i enw. Amen. Da ni am dod ar gwasanaeth i ben. Yn canu am ffrwyth aberth Crist. Pa mor felus ydy hynny gyd i'r Cristion. Daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel lli. O ffrwyth yr arfaeth fawr yn awr i ni. Hen iechydwriaeth glir aeth dros y crindir cras, bendithion amod hedd o ryfedd ras. Fe gymerth Iesu pyr, ei natur ni, enillodd e ryw saint bob braint a bri. Gadawai'r nef o'i fodd, cymerodd agwedd gwas, ffrwyth y cyfamod hedd o ryfedd ras. A'r penillion sy'n dilyn.
i ti am y rhyfeddol ras yna. A da ni'n gofyn am dy gymorth di wrth i ni ymadael i allu ymateb mewn mawl, mawl fydd yn cynyddu, mawl fydd yn ogoneddus, mawl fydd yn felus i ni. Trigar hawth yn ni arglwydd, gnad y waith yn plith ni trwy dysglyd, a boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.